Jager Saba Yowana Giri Usadi, Desa Adat Petang, Duta, Kabupaten Badung, akan menampilkan jangin dengan judul Jana Sureng Geni. Pada tahun 1946, tepatnya setelah bangsa Indonesia memproklamasikan kemerdekaan, namun masa perjuangan belum berakhir. Tentara NICA kembali berambisi ingin menyerang. Badung Utara menjadi salah satu lokasi tujuan penyerangan. I Gusti Ngurah Puger adalah salah satu tokoh pejuang yang berasal dari Puri Petang pada masa itu. Dengan nama samaran Ayu Werdi atau lebih dikenal dengan nama Pak Ayu, beliau adalah penyusun strategi pertahanan perjuangan pasukan Ciung Wanara yang dipimpin oleh I Gusti Ngurah Rai. Dikisahkan pertemuan I Gusti Ngurah Rai dengan I Gusti Ngurah Puger di Pura Pucak Bon. Pertemuan yang sangat singkat, yang intinya I Gusti Ngurah Rai memberikan tugas penuh kepada I Gusti Ngurah Puger untuk tetap waspada dan menjaga keamanan wilayah Badung Utara, sebab tentara NICA akan menyerang, bahkan sudah bisa dipastikan akan terjadi perang puputan. Dan ternyata dalam perjalanan kembali ke Puri Petang, Pak Ayu dihadang dan diserang oleh tentara NICA. Pertempuran pun tidak bisa dihindari. Pak Ayu dengan tangan kosong diserang oleh tentara NICA yang membawa senjata api. Namun keadaan tersebut tidak mematahkan dan menggoyahkan jiwa patriotisme Pak Ayu. Dengan gagah, beliau berdiri tegak seolah sebagai tameng dari pasukannya. Tentara NICA tanpa ragu menembak Pak Ayu dan pasukannya. Namun apa yang terjadi? Senjata tentara NICA tidak mampu mengeluarkan pelurunya. Justru dari dada Pak Ayu muncul percikan api, sehingga tentara NICA kalang kabut lari ketakutan. Jana Sureng Geni menggambarkan kehebatan seorang yang mampu memusatkan pikirannya atau suleng ring pikai, sehingga kobaran semangat pertahanan beliau tergambarkan oleh api yang muncul di dada Pak Ayu. Koordinator I Kadek Ari Wirawan, S.Sn., penata dan pembina tari, I Gusti Ngurah Oka Wiratmaja, S.Sn., I Gusti Ayu Ngurah Dwi Purwitasari, S.Pd., dan I Made Bramastia Putra Pradnyana, S.Sn. Penata dan pembina vokal, Dewa Ayu Rai Parwati, S.Pd., I Gusti Ayu Agung Arya Utamia, S.S., dan I Gusti Ayu Agung Arya Prabawati Subamia, S.H. Penata dan pembina tabuh, Kadek Wahyu Melan Saputra, dan didukung oleh Himpunan Kesenian Desa Adat Petang, penanggung jawab Perbekel Desa Petang, Bendesa Adat Petang, Saba Yowana Giri Usadi Desa Adat Petang, Listibya Kabupaten Badung, dan Dinas Kebudayaan Kabupaten Badung. Hadirin, inilah persembahan dari Sekaa Janger Saba Yowana Giri Usadi Desa Adat Petang, Duta, Kabupaten Badung. Selamat menyaksikan. Thank you. Thank you. Om. Kunut Puja Kusira Ida I Gusti Ngurah Puger. Luir kanti Sang Hyang Parama. Yadnya lantara mawanten ikanang jagat raya. Wibawa, teja, yata ngrangsuk ikanang adnyanan. Pinaka teja. Yata luhur ikanang bumi. Wah, Masdéwa yang ini. Siapa karetan tenung Mas Dano Sarwa Ayu. Lihat doang. Duk nuk, nuk sajan sing lo. Nuk cang kéto. Yén cang nuk, apakah beli ka danau di Baturiti? Maksudné? Keberatan. Sanget beli keberatan. Idup di kurang bergairah. Kurang bergairah, cang kéto. Oh. Yén kéné unduké to. Oh. Ngelah lantas bayu cara cai, cepok cekak gede bangkok kono. Wah, yén cang kena bedil cang sing kéngkén, Bli. Ini maksudnya sakti, Ji? Betulan cang kena bedil cang sing kéngkén. Wayah sabuk, Ji? Sing. Ini dong. Yén cang kena bedil, sing mati, ya. Yén kena peluru, baru mati. Cek ngenah. Uang doang saya. Cek sekato beli nyamat cenik cang ké. Cuman bos saya dong. Awak jelema cenik lebihan idung gitu aja. Cek sekato beli mainan pitik ké cang. Mainan pitik ké cang maksudnya dong. Penghinaan beli ké cang. Penghinaan. Yastun ké cang cenik kéné beli. Yang penting cang pendekar. Pendekar ké cang maksudnya. Pendekar. Pendekar. Pendek tapi kekar. Pendek tapi kekar. Cuma ya cenik. Ci lebihan idung dong. Lén bo cenik, lantas misi lantas. Lén malu. Yastun ké cang cenik, seketo. Cenik tetonan nak mal, Bang. Cenik mal kéngkén, dija ada unduk, dija cuma ada rumus itu. Cenik to mal. Contoh nih. Contoh. Mobil. Mobil. Mini Cooper, cenik mal. Mini Cooper mal. Mal. Cicing Mini Pop, cenik mal. Cicing mal masih. Rok, rok mini mal. Ada nganggo. Ada nganggo lagi. Ayo, Nen. Bangga cicing cenik gitu. Bangga yang cenik. Di apa dan identik dengan mal. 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 Bedik mal. Bedik mal masih. Cenik mal. Cenik mal, bedik mal. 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 Maksud itu? Contoh nih. Contoh. Yén makecor. Oh, gedé sekarang duang kali cukup. Duang kali? Oh, yén cenik makecrit 500 kilo. Wah. Maksud itu gini. Yén makebior di toilet duang kali cukup. Duang kali kena yén makebior. Oh. Iya dong, no, iya, iya, betul. Yén makecrit 500 kena. Maksudnya? Hah? Mangatus, makecrit cepok, mangatus. Oh. Makecrit pelo. Nah. Iya, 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 intinya cenik to mal. Makecrit cepok, mangatus, makecrit pelo, 1 juta, itu gimana rumus itu? Ayo, Nen. Ya, kalau beli gedé, sing mungkin, lo. Wah, Nen, malu. Again. Ci cenik orang ke mal gitu. Beli cenik ke mal. Yén kalau beli gedé mati. Tadi gitu. Nuju lantas ada pejabat. Jadi ada pejabat, eh? Justru ané gedé-gedé orang ngawal. Ada gedé-gedé. Gedé-gedé orang ngawal. Yén kalau bungkul jalan jai paling dia ngapa? Sampah. Paling dia orang kopi. Oh, lu wong gedé kan, lu. Nista, lain nista, no. Yén kada beli, yén gedé dadi bodyguard. Oh. Yén cang cenik lebih maguna di masyarakat. Maguna kéngkén. Kalau tugas ibi. Ngayah di pura, kebenangan di pura mati lampu di Meru tumpang solas. Pilih ni dadi jelema cenik kalau cang orinin masang lampu dur, sing mungkin lebih gedé kalau ini. Oh, gue ni tangkin jero bendésa. Gue ni kéngkén ni. Gal, gal. Menék jak di Meru gue pasang lampu gue. Kéngkén cang menék jero bendésa. Iya, ni menék. Oh, tu jelema ni gedé tu cek-cek nasi gitu. Ni jelema ni cenik man, cek-cek jelema gedé. Ini, oh. Iya, bengak aja. Jelema cenik ni. Doang, menang, lo. Yén cang kayak gini, kéné beli. Iya. Yang punya cita-cita yang besar. Cita-cita besar, kéngkén. Cang dot ngalih polisi. Kemudian ngalih polisi, awak nggak bungkul yang gini, kéné. Wah. Yén cang ngalih polisi, sing perlu modal tegoh, sing perlu modal duit. Iya. Modal cang besar. Ninja, ninja, nak ngalih polisi, dorong bungkulnya gedé. Sing, yén Awak gedé, awak sugih. Yén cang alih polisi, sing perlu teka, sing perlu buat. Inggih. Modal cang besik. Inggih. Pemaling. Yén mau cang pemaling, kan sing cang alih polisi. Polisi alih cang. Ibi yo. Engkén? Ci oleh menék di jero Indonesia, gitu. Bener, cang masang lampu nih. Ibi beli pelungguh kén klian, gitu. Gitu. Bu, Bu. Dia yang jegal dot naik KTP. Nah, lo cakep. Ini apa nih, kenal karyawan KTP gitu kan? Oke, gitu. Yén gaén KTP, mungkul kan mesti. Yén gaén kartu KIA, kewala yén aku kumis. Bingung liané. Kemudian beli menyaur kan saja, betul tuh, mungkul itu kan. Nah, bingung kok liané kalau gaén tentang KTP apa KIA. Sakéwala beli. Iya. Nuju nang cara jani PKP beli. PKP. Kang idah-idah idah manggo. Maksudnya? Tiga kebiar anak-anak bungkul kang idah manggo. Idah masuk bungkul anak. Oh. Ya, anak-anak. Iya, tiga kebiar dewasa umur kang cukup. Umur itu masuk? Oh. Yén gong kebiar wanita, kang dicintai wanita. Oh, bilang dimasuk semua. Bener. Ini kamu ah, ini barang sih. Yén kalau beli lén. Engkén? Gedé. Mula gedé beli. Yén jenik gedé kawan aja sat mako apa? Apa mirip jenik? Sat mako selat. Selat, kayaknya mirip selat ini. Nyelekak kan dia, nyelekak kan jadi itu dong. Ah. Yén kalau dia ngimpi dong, nyelekak gitu, bukan badan selat. Oh, gitu, dan ini kan dong. Gitu, iya dong, cara selat kan gitu. Ten di lepung selat kan gedé. Ten di lepung selat kan balung. Di lepung selat kan balung. Nah, kalau apa beneran beli jenik ke teman-teman ke di rumahnya? Saya ada. Wah, jenik. Misi lantas hidup. Oh, beli malu tadi. Dia kalau di beburuan kan mirip. Dia kalau beburuan. Oh. Beli sama aku gajah. Gajah gedé. Gedé. Yén tadi bagus beli mau ngenyap bolongan di sini. Oh. Mangkuk. Ini dari ini, dari. Iya, jadi, apa orang dia? Yén jane cai sat mako semut. Beli sat mako gajah. Kan semut. Semut, Cik. Beli gajah. Insang gajah, Bang. Nah. Sakéwala kasipi semut ngalahin lemo gedé. Yé. Pinjol ledak semut ngalahin lemo gedé. Aduh, ajak ayang banjar lemo gedé. Orang bangun yang tongosé negak, aduh, sakit batisé semut, kan gitu kan. Sing ada cang ningehna, aduh, sakit batisé gajah, kok sing ada. Semut ngalahin lemo gedé. Semut ngalahin, ngalahin. Ah. Cara beli lén. Justru, ah. Kapuan iki sri-sri. Inggih. Jangan ada kapuan. Inggih, inggih. Justru ané gedé demen no. Ané gedé demen. Sing demen no ini. Tawang iki gedé itu inggih. Inggih. Yén suba gedé, iraga dadi manusa, beliau iraga ngelah jiwa yang besar. Bener saja munyi beli dagangan. Yén sing ada semut cenik karo cang, nginak ngorang iban. Bener. Yén sing ada jelema cenik karo cai. Sing ada jelema gedé. Bener. Sing ada jelema bocok karo cai. Sing ada jelema bagus. Jelek, jelek, mulai jelek ini hidup dia. Artinya raga hidup di gumi beli. Apa pun generasi-generasi muda cara jadi harus jadi artis. Jadi artis itu maksudnya itu. Artis ada artinya itu. Artis. ARTIS. A. A. Anda. Ada. R. R. Remaja. Remaja. T. T. Tukang. Tukang. I. I. Intip. S. S. Selangkangan. Kemudian tukang intip selangkangan. Ya, jangan berpikir rojok-rojok. Ah. Anda. Oh, kita semua. Oh. Remaja, generasi penerus bangsa. Pekerjaan. Intip. Intip artinya mencari. Mencari. Selangkangan. Selangkangan. Berasal dari kata selah. Selah. Selah itu apa? Kesempatan, kesempatan seperti inilah yang kita cari. Apa pun ini janger nyak muda-muda cara jani. Oh, ané istri-istri dadi janger, ané lanang-lanang dadi janger. Ah, dadi becak. Oh, becak. Justru né suba perlu dilestarikan. Dilestarikan. Seni budaya ini di jagat kita gitu. Apa buin inget dah masih ibu jani beli. Iraga dadi parekan. Ngiring lantas apa marga Idané I Gusti Ngurah. Yén di gumi Petang pang beli ngawang terkenal tawang beli nyén. Terkenal Pak Ayu. Pak Ayu, Pak Ayu, Pak Ayu itu semua benar. Jadi raga ngiring pamekas tu raga ini ada di puncak. Puncak Bon, benar saya. Liwas mriko, liwas mriko. Ngupiang adi rasa punya saya. Roh kudut munira. Mencok ring rumah. Jak jagan mila. Mukejang kadi rasa. Wih, saja udah beli kan. Mukejang kadi rasa. Sakéwala dosan beli nuwun gedé ceketonan. Ingen. Oh, tenung iwasé lepuk wak wuk iya mapi-mapi nawang ngono. Wih. Oh, tenung iwasé beli. Oh, beli masih nuwun tentu. Nyén. Oh, iku kur kekar kekur mapi-mapi ya nawang. Ingatan, raga matugas. Yes. Ih, tungkul raga kangin kau nyatu inget tugas. Dirangkung lah pasuk. Ngetés ané madan pasuk, Kak. Kau kan pasuk kan makejang. Nah, para pasuk kan makejang, main tes fisik malu mumpung semangat. Semangat, maju. Oh, gitu, Bu. Ini mana kamu? Nah, oh, sitan, sitan, masuk. Kunci, ya. Sabar, sabar, jangan emosi. Ngirim itu. Oh, musuh kan malah itu ini. Oh, adék-adék sama kalau latihan, eh. Tuh malah latihan. Sing anggon senjata, sing anggon senjata kan luar biasa kok latihan. Boleh perang. Senjata ini jemak. Senjata. Nah, para pasok kita mau kita jemak kan di senjata, weh. Apa nak bakat di tengah alas itu mau senjata. Senjata, senjata, senjata. Apa yang mirip otak itu? Sira Gusti Ngurah Puger Natanana Wadisa. Wiprayu wenjing kaya. Kapan riwus langsung kunang raja pusaka. Saksana becik. Inggih, terus, terus, mantap. Terus, terus. Lawan semeton gelah, Ida Gusti Ngurah Rai. Lingah beli. Ida sampun matemu sareng semeton sané wénten ring Puri Karangsari, sing nyodonin I Gusti Ngurah Rai. Pilih, pilih. Ida kapica panugrahan olih Sang Parama Kawi. Yén dados titiang uning panugrahan marupa napi kapolihan? Marupa senjata utama tombak Banarang. Woi, tombak Banarang. Nawang beli apa senjata tombak Banarang itu? Apa, apa, apa tombak Banarang? Tombak Banarang itu sing didolin. Tombak ané tumbuh déwasa. Tombak tumbuh déwasa maksud itu. Tumbuh bulu. Wah, yan mangkana énak idup pada kawi. Énak pada ada dalian inungkara lawan sira. Inggih, kita punika. Wah. Itu titiang ini. Pendapat apa? Arang-arang ngiring, ngiring, itu kesalahan. Duh, paman, paman. Beneh saja apa ané orang paman. Rwa bhinéda di jagaté tan sida mapasang. Bani ngabli, eh. Di guminé ada ané madan rwa bhinéda. Cara busan kéné, mungkin nyeliang, mungkin masih baku-bakan. Yén ada sing uning napi sané nglamayang Palungguh Gusti. Terus yang tidak, yang ini. Iyane ing Belanda. Ning ancan pas bali ka jagat. Nuwun wani njajah jagat Bali. Beli. Kowe musuh, Beli. Yén kowe masih jejeh sencangé. Suba jani ngajan, maaf, maaf, ngajan, ngajan, Walanda, kowe. Ing ulun tosing kesirate, tosing tawang wijah ini di jagat. Sing jelakan jejeh. Sing jelakan makirig, yén suba melaning jagat, melaning banyak, melaning tanah, melekat. Né wau titiang mireng ké pawecanan Palungguh Gusti. Ya, rasa wani titiang mangkin. Napi malih wénten punapi wijah ring Puri Péntak. Harus wani iraga harus berani. Saja berani jejeh. Ané jani paman aja. Apan ada kita boleh sebut Allah, Ida Gusti Ngurah Rai. Mangda sida ngelah mawali kemo. Man perintah. Jani mangda mawali kemo ka Puri Péntak. Nah, ini jani kengken, Pak. Ini aku nika pawésanné tiang ngiring. Pak, ini ada apa, ada apa? Ada pasokané siapa ya? Walau tuh di kamar. Wah. Para pasukan, siap gerak. Let's go! Adi, ada jelema soléh-soléh teka ni. Tunggu itu. Besar tunggu itu. Ah, mirip ia sering berbohong ni. Nak sering berbohong, pasti pesu tunggu ni. Pasti dia mau nguluk-nguluk ni, oh. Aku mirip ya. Tekan aku ni. Sakéwala yén tolih uli foto ngajak pakaian jelema luar ni. Wah, jelema luar. Oh, kalau jelema luar. Bahasa Inggris sama lu takon. Inggris, bahasa Inggris. Aduh, takon aja teh masih kawan. Yén bahasa Inggris kena halo. Halo, kéngkén maksudnya? Contohné, bahasa Inggris hujan. Hujan. Rain. Bahasa Inggris hujanan. Hujanan. Rainan. Ayo, bahasa Inggris matahari. Matahari. Sun. Sun. Bahasa Inggris matahari terbit. Matahari terbit. Sunrise. Matahari tenggelam. Matahari tenggelam. Sanyo. Halo, bahasa Inggris. Takon. Halo, Mister. Good morning. Banyak lakar sembunyi, pasti ngerti, ya. Halo. Ah, takon nyén kebenaran teko. Ah, takon, ada takon. Halo, Mister. Where is your name? Oh, iya. Where is your name? Leh. Leh, di mana nama kamu? Saya ketawa artinya tuh. Saya, where is your name? Mau ganti? Aku mau ganti. Leh, mau ganti. Mana aku? What, aman? What? Oh. Kemudian what, aman? Nah, what, aman, pucet di rumah. Oke, nah, calon nama naik. Halo, Mister. Calon is. Oh, iya. Oh, tengah. Leh. Lengah nih. Leh, beli masih. What is your name? Kita takonan. Good morning, selamat pagi. Mukamu kuning, jelek sekali. Gitu. Kau yang kenal? Kau kenal, kenal, kenal. I'm sorry, I'm sorry. Sujatinya apa kena orang? Nggak bisa bahasa Bali. Bagaimana bahasa Inggris? Ini bahasa kenapa? Bagaimana orang? Tahu. Turis, turis, zaman jadi lah pokoknya dua-dua bahasa Bali. Oh, bahasa Bali apa? Bahasa Bali, tekan tekan. Halo, Mister. Sujatine kamu ini datang mai mrene. You alih terus. Yuk, you mau betul. I datang kemari mencari payu. Aduh, ane payu-payu kabeh. Ane sing aku nak takon payu kabeh. Ane payu masih ada. Oh. No, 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 no. I'm datang kemari untuk mencari seseorang yang bernama Pak Ayu. Payu sing nang di mana untuk payu? Ini musuh. Ini musuh beli jangan khawatir, ada cang ini. Cang ini. Balik, Cing. Oh, iya, mami bawa ini. Cang. Bawa. Oh, cang di sini. Kagak sing sih, yo. You my lawan. You jelema cenik gelegat jabatan. Hei, Paman. Jangan panggil aku anak kecil. Namaku Sipah. Yén sing sangkal ada simpah di tusan. Yén sing beli nuntut kalau bisa makau beli. Ulian cang ada wani. Ulian beli. Beli. Cang, anu, cang, cang. Aman aja dulu. Kemudian uyut duduk aja. Ada né raga slamet jak makejang, tusing ja ulian Paman. Sing masih ulian Paman Agung. Sing masih ulian. Sangkan sira. Ada né raga slamet jak makejang. Sangkaning sih Ida Sang Rama Kawi. Ida Sang Hyang Widi Wasa, beli. Ada unduk iraga ngidang slamet. Lawan ya i Walanda ngaba senjata bedil, iraga lantas ngaba senjata bambu runcing. Wis saja, beli. Yén sing sangkaning sih Ida Sang Hyang Parama Kawi, sing ngidang raga ngalahang ya musuh sing ngaba senjata bedil. Iraga ngaba ané ada senjata bambu runcing nggih. Katemon tu sikan katemu, kaidup tu sikan kaidup. Kal taén yén iraga ngrasang, apa né sing taén rasang iraga? Kal taén yén iraga nepukin apa né sing taén nepuk iraga? Yén suba dasar saja. Siapa kali tan temu ayu, masadana sarwa ayu. Niata katemu né kala, masadana sarwa ayu. Yén suba tingkah iraga melah, sinah bakal melah. Yén jelék bukan diri, sinah masuk baik. Nanging yén suba angon iraga pertiwimu, ritatkalaning ngamargiang kauripan. Ring niskalané patut iraga bakti ring linggih Ida Sang Rama Kawi. Ring sakalané patut iraga nincapang madan kaweruh. Kaweruh punika laris napi? Wah, bisa yen kapan dina riwekas sing buin iraga lakar mesiat nganggon senjata. Kéwala idep ajnyanan iraga né anggon iraga. Noh, anggon beneran. Yén cara jani, Bli. Sing nu ané gedé ngalahang ané cenik, justru ané cepat mengalahkan yang lambat. Yén cara jani iraga perlu ide. Ide gagasan. Gagasan, wawasan yang luas. Gitu. Pang sing yén mani buang. Motivan iraga meli motor, ané tukang main motor aja jalan. Wis aja, udah. Motivan iraga meli HP konén. Tanggal 14 November, bos saget teko 15. Konén tanggal aja. Itu. Artinya itu kalau munyi mara, Beli, harus iraga mempunyai ide-ide yang baru. Ya, sing raga melah gagas, sing terus iraga mikir, ya. Iraga perlu berkembang. Ah, perlu ada berkembang. Apa buin pada jani? Seni jani ada di petang. Gitu. Perlu dikembangkan. Ngawin pemuda-pemudi ini. Apa sih? Iya. Misi lantas oleh dukung oleh Bapak Protokol Désa Petang. Prajuru kita masih ngawin seni budaya ini di Petang. Ya. Bener cara munyin cang mara. Ané istri-istrinya melajah jadi janger, ané lanang-lanangnya jadi janger. Ah, Ica. Ada tuh, kok. Nah, yén suba yén kéto. Suba paman madan nawang ané madan Jana Kerti. Oh, ané madan Jana Kerti. Iraga dadi manusia bermartabat. Manusia unggul. Jani paman. Masih ngénggalang kasép, anunak margini, mrika wali ka. Masih kasih apa beli? Lah, jadi lantur pamargi ya. Nuju, mau jadi ke Puri Petak. Pamargi lah, yang beli. Nah, kalau masuk ke jalan, ke jalan, jago saya. Thank you.